Sehingga pelungguh tiang akan ada bencana, Bapak Ibu saya, di zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang suatu masa, suatu zaman atas umatku, yafirruna minal ulama wal fuqaha. Mereka akan lari daripada ulama. Engkah naraq minat dengan mele ngaji maraq ntan pelungguh tiang. Yafirruna minal ulama wal fuqaha. Ndeq naraq dengan mele ngaji pekin ndaraq, rukun sembahyang ndeq naraq, pelajar wudu ndaraq. Ngendeng mustami maraq ntan pelungguh minat dengan ndeq naraq. Lari dari para ulama. Artin pelai nyebut niki minat dengan yaq kumpul maraq pelungguh tiang ni jarang, kurang. Nggih. Lain-lain doang tao mele kumpul. Mun pengajian sami jamaah, ya Allah, mbe tepesilaq, mbe tundang, mbe setelan kaset. Nggih, ndeqman mulai jam 11 mulai ngaji, jam 8 anu ngempuk suara speaker nu kaset Muammar tesetel. Nggih, kaset ngaji, kaset ngaser. Masih tiang pelungguh sami kadang-kadang maraq baruq males abot. Iye, awalan baruq sampai ndeq tao bekorban atur koneq. Paling ndeq sembelih rase males abot nu teketeh. Iye korbanan rase males rase abot. Ndeq tao begorok, ndeq tao anu. Nggih, sembelih hawa nafsu, nggih, ndeq turuti, nah jari males yaq abot. Nggih, yaq manfaatan kesempatan seirup sepelungguh tiang sebelum ajal niki datang menjemput tiang pelungguh. Nggih. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati dengan minat dah. Lain-lain doang tah kadang-kadang. Oh, lamun pengajian sami jamaah jai bareh be murian tanah anu unin bareh tu anu. Bale para doa nggih datang unin. Oh, coba lamun buyan lain, lamun jelokaq, lamun joget, lamun kecimol, lamun ndeq melar betun mate nileq julu ning kene dirimu je. Ampun, ndeq naraq dengan pesilaq, ndeq naraq dengan undangan. Sokon mbeh ente tao dengan nyongkok, babarabaran mulai. Antong saq tedende, nanak, antong saq tepenyusuq. Jangke-jangke, lupaan, salaq jari buaq kelambin, potok susun, mun tamaq jari buaq kelambin. Allahu Akbar. Si osah samile lalo paleq boyeh meno. Mu anu ngenyat, araq ada apa-apa. Ampun, bau lalo tame tu. Sampunan nama base aku jandara, anu sikaq bekorban, anu jari sikaq korban perasaan, bae unin. Ah, ndak boleh itu, Ibu, nggih. Ini base kena korban perasaan, nggih. Ah, niki. Korban perasaan unin mau laun mau tebilin merari semame mendung korban perasaan jari teka bulan nggih. Nah, ndak boleh itu nggih. Sampun nah membahas kena menene bejorak-jorak anu korban perasaan aku jaq unin nggih. Nah, dari ndak boleh itu nggih. Linggih menapa ni tempuh? Sayang ni tempuh badeng nggih beb ni ya ni. Nggih. Ngodeq ni. Oh. Atau kadang-kadang mun lamun anu nyapin jering, jering kungkut, ni nempuh, nggih. Nggih, buta. Den daraq bulun buta, kono nempuh wapan. Yang, ngene dengan, nggih. Nomor dek, ngene ni, pohon. Ai, kak, ngene. Pire masih kepeng lu ada lungkah. Karing 10.000. Ane tengerodok, kembe mesaq metu ni mun lepas. Teh, kaburuk kepeng 10.000 ni. Mun saut, anu no, tambah no. Mule senine kurang ajar, araq ada ni. Mule senine ni ngaji. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seger doang. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane sami jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan, hormati. Tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican panjang umur, sehat walafiat, terutama nggih tuan rumah, nggih khusus pembina majelis taklim, saq sebab pelungguh tiang berkumpul leq taoq niki, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta seluruh keluarga. Amin ya rabbal alamin. Sila, sila. Salam warahmatullah. Ngiring. Hadirin hadirat sami jamaah, mengawali puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami taut ngiring berkumpul, ndeq lepas niki semua adalah paice, adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam kalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, tiang pelungguh sami dalam kesempatan saq mangkin, pelungguh tiang berada di akhir bulan, salam, akhir bulan Dzulqaidah. Nggih, lemaq aru tame tanggal 1 bulan Haji. Nggih, lemaq aru tanggal 1, Ibu. Nggih. Muat kembe? Oh, puase. Nggih, ane ni maniki doang tong ngempo kene puase, mulai aru ndeq puase. Mudah-mudahan sehat nggih. Mudah-mudahan panjang umur sehat nggih, Bu. Nah, di antare tiang pelungguh sami karena rapet nggih, mangkin akhir bulan Dzulqaidah, tiang pelungguh sami jelo Selase niki tame tanggal 1 bulan Haji. Insyaallah pelungguh tiang Lebaran Idul Adha jelo Kemis jari. Nggih, jelo Kemis. Nah, oleh sebab nike sami jamaah yang kami muliakan, hormati, tiang pelungguh sami isiq-isiq kesempatan saq ngiring nggih tamein bulan Haji niki, bulan Dzulhijjah niki, tiang pelungguh sami temandikan ngiring nggih berpuase. Nggih, piran taq puase? Mulai tame tanggal 1 sampai tanggal 9 bulan Haji. Nah, nggih. Lamun ndeq tao puase tanggal 1 sampai tanggal 9, ndeq tao puase, pelungguh tiang nggih, bait due jelo. Jelo Tarwiyah dait jelo Arafah. Nggih, tanggal 8 dait tanggal 9 bulan Haji. Oh, tiang jan ndeq tao puase due jelo. Oh, bait sejelo. Tanggal 9 doang. Ha, nggih, tanggal 9 doang. Nggih. Ndeq tao puase tanggal 9, ane kedoa ambil hantam milih. Nggih. Jadi tiang pelungguh mata tetongan nggih. 10 awal bulan Dzulhijjah nike mulie gati. Lemaq demen tutuq bulan Haji niki tame bulan Muharram tu 10 jelo masih awal. 10 awal Dzulhijjah, 10 awal Muharram. Nah, 10 awal bulan Haji niki atau 10 awal bulan Dzulhijjah, pelungguh tiang temandikat puase tanggal 1 sampai tanggal 9. Karena tanggal 10 hari raya Idul Adha. Ye tetep bekorban, nggih. Nah, munah, nggih, ye tetep berkorban. Nah, yang pertama sami jamaah bulan Dzulhijjah baru, tiang pelungguh sami ruen jamaah saq sampun berangkat menunaikan ibadah haji. Nggih, bedelok tiang nggih, mulai kloter niki, kloter-kloter, berkelompok-berkelompok. Nggih, wiq niki Jumat berangkat jelemaq aru masih araq. Nggih. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati, doa doang leq tiang pelungguh. Mudah-mudahan sepanjang umur sehat lancar ibadah, memperoleh haji saq mabrur. Tiang pelungguh saq ndeqman, mudah-mudahan tican nasib menuju Mekah Madinah untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. Nggih, saq ndeqman, saq uwah masih mudah-mudahan malik. Amin. Nah, melai tami, Bu? Pacuan. Nggih. Nah, tiang pelungguh sami mangkin sami jamaah ye sit ngiring, nggih. Nah, tiang pelungguh eleq entas saq ngiring sami jamaah men laperan niki. Tiang pelungguh berpuase no tanggal 1 sampai tanggal 9. Atau bait jelo tarwiyah tanggal 8 atau jelo Arafah tanggal 9 bulan ha. Ye sit isiq tiang pelungguh saq ndeqman bau dateng Mekah, ndeqman bau dateng nike. Napi basen ulama, "Man lam yastati' al-wuquf bi Arafah." Sai-sai pelungguh tiang ndeqman tao wukuf to Arafah. Nggih. Nah, wukuf di Arafah nike sekali dalam setahun. Eleq bulan ha, tanggal 9 bulan, tanggal 9. Nggih. Jadi al-hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Haji nike wukuf di Arafah. Jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, tiang pelungguh sami ti mamaq 1000 kali maq lumbar umrah, lamun ndeqman wukuf, ndeqman terekeng haji. 1000 kali maq lumbar. Nggih, sengan sekembe wukuf nike terjadi sekali dalam sekali setahun. Nggih, tanggal 9 bulan haji. Nah, niki lamun saq mangkin tiang pelungguh sami nggih, bebas tiang. Saq ndeqman pelaksanaan ibadah haji bebas tiang pelungguh. Nggih, 11 bulan. Ile dengan leto lati, nggih, umrah tiap hari, tiap minggu maq lumbar, tiap bulan masih silaq. Nah, bagi tiang pelungguh sami mangkin, "Man lam yastati' al-wuquf bi Arafah." Sai-sai tiang pelungguh sami saq ndeqman tao yaq wukuf julu. Nasit ni ndeqman tao. Araq yaq lalo wukuf ni. Nggih, ndeqman, nggih, ndeqman tao. Berarti niki Bali taot. Nggih, leq Lombok taot, leq daerah taot. "Falyaqif inda hududillahi alladzi arafahu." Maka hendaklah dengan niki lamun ndeqman tao wukuf di Arafah, hendaklah dengan niki napi, yan berwukuf atau yan berdiam. Nggih, eleq taoq, eleq taoqn, eleq daerahan, eleq gedengan, eleq balen, eleq gubuk gempang taoqn, hendaklah dia berdiam diri, menjaga diri dari batasan-batasan hukum Allah Ta'ala. Nah, nggih, napi maksudn baruq di saat pelungguh tiang ndeq tao wukuf, maka pelungguh tiang mewukufkan diri tiang pelungguh berdiam, nendeq sampai yaq langgar larangan Allah Ta'ala, berarti taat. Paham? Ye wukuf tiang pelungguh saq ndeqman tao ni, nggih? Berembe ntah tao wukuf tiang pelungguh saq ndeqman tao sampai dateng Mekah ndeqman tao wukuf, tiang pelungguh sami berembe persiap napi aran niki, eleq gedeng, mut jagaq diriq dari batasan-batasan hukum Allah. Nendeq langgar larangan Allah Ta'ala, napi jaq ntah teperentah pelungguh tiang taat, pasu pacu. Ye wukuf tiang pelungguh. Nggih, ndeqman tao maraq dengan, kan? Nggih, ndeqman tepanggil. Karena tiang pelungguh sami-sami jamaah, niki adalah panggilan Allah Ta'ala. Nggih. Nah, niki termasuk duyufullah. Nah, seperangka-rangka ni. Nggih, temuin Allah Ta'ala. Nah, tiang pelungguh sami pada kesempatan niki ndeq jaq tao baruq, maka hendaklah pelungguh tiang wukuf berdiam. Nggih, dari batasan hukum-hukum Allah, nendeq langgar larangan Allah Ta'ala. Ye wukuf tiang pelungguh. Wa man lam yastati' al-mabit bi Muzdalifah. Sai-sai dengan ndeqman tao bermalam di Muzdalifah. Wal yabit ala taatillah yuqarribuhu wa yuzallifuhu. Hendaklah dengan-dengan saq ndeq tao mabit leq Muzdalifah niki, hendaklah pelungguh tiang bermalam dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala. Ye langat perapet diriq jok Allah Ta'ala siq ibadah. Paham, ibu-ibu? Nah, ndeqman tao wukuf, ndeqman tao mabit. Nggih, barang napi aran niki bermalam di Muzdalifah. Nah, nggih. Ndeqman tao wukuf di Arafah. Ndeqman tao bermalam di Muzdalifah. Hendaklah pelungguh tiang bermalam dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala. Embe taoq? Leq bale masing-masing. Tutur istighfar, tutur zikir, wirid, doa, beramal-amalan. Tuis malam tahajud, tuis tengah malam nyaur puase. Aye wan tat isiq tiang pelungguh saq ndeqman tican tepanggil sampai dateng Mekah Madinah. Dengan ibadah. Nggih, dengan ibadah. Nah, deme to tiang pelungguh sami. Eleq tanggal laperan 9 baruq puase, tiang pelungguh pas tanggal 10 bulan haji, ye toq hari raya kurban. Nggih, tanggal 10 bulan Dzulhijjah, teromboq siq telu jelo, jelo tasyrik, tanggal 11, 12, 13, tie taoq saq hukum haram puase. Nah, nggih. Wa man lam yaqdir ala dzabhi hadiyatin bi Mina. Sai-sai dengan ndeqman tao napi aran niki yaq korban, nggih, yaq berkorban. Falyadzbih hawahu liyablughu bihil munah. Hendaklah dia mengambil, napi aran, hendaklah dia menyembelih. Hendaklah dia menyembelih, nggih, hawa nafsu lamun ndeqman tao berkorban. Artin mu jaga diri. Nendeq turuti hawa nafsu, saya cegah gaweq solah, gaweq kebagusan. Di saat pelungguh tiang ndeqman tao berkorban. Ibu? Ndeqman tao gorok sampi, gorok bembeq. Nggih, jari si manok wah gorok. Nggih. Aku nendeq jauq ojok masjid jaq, nggih. Aku ni korban, aku ni jauq. Ah, nggih. Jari sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Ang pelungguh, ndeq tao si sampi, ndeq tao si bembeq, munggan bedoit manok, manok ketno gorok. Kembit, sengaq tanggal 10, tanggal 11, 12, 13 baruq, yat beriuk-riuk makan-makan, wah. Nggih, nah niki. Nggih, nah, manok kang araq manok, laguq nendeq rekeng diri mau tesuruq bekorban, susah sentuh ni si manok ni ndeq wah kena menu. Nggih. Laguq milu begorok. Ah, milu begorok, maraq dengan ndeq tao dengan. Dengan jaq tao, jauq bembeq jauq masjid toros bembeq. Dengan tao oros sampi, tiang pelungguh jaq to bale, wah tao gorok manok nendeq oros anu manok ke majok masjid. Tali ini maeh manok keni uni. Ah, angin tebal ni mata keleli asi dengan terus. Nah, jadi tiang pelungguh bait berkahan. Nggih. Nah, jari dengan-dengan niki tao, mu tiang pelungguh ndeq naraq ye tisiq, munggan bedoit manok bebek, iye wah gorok. Nggih, laguq nendeq rekeng diri bekorban. Ni ande dengan nu mun tunggang korban, mun pelinggih mu maq tekasaq si manok kam. Ini maq tekasaq si manok kam, Ibu. Nah, jari ndeq rekeng diri bekorban. Oh, pelungguh tiang karena pada saat nike ndeq jaq tao, ndeq jaq mampu, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, baruq gorok sampi, bembeq, nonton dengan pelungguh tiang bedoit enggaq naraq bebek araq to bale, aye mun gorok. Oleh sehari raya dengan lalu naperan niki le becang sampi, becang bembeq, pelungguh jaq. Ha, kacem due doang tao, nggih. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini nah mut kelaq rajangan terus, nggih. Mun araq bebek kelaq berengan, nggih. Napi aran te kelaq bereng nu? Ah. Moye mun begebung niki karena pada hari raya itu pelungguh tiang temandikan begebung-gebung, wah. Nggih. Nah, laguq ndeq nyalah anu mau tesuruq bekorban bahasa nggih si bebek si ustaz. Ndeq iye, nggih. Nah, jari ade saq milu. Nah, bait napi aran niki keberkahan leq bulan saq mulie gati, sami jemaah yang kami muliakan, hormati. Nggih. Nah, niki ampoq saq pelungguh tiang kesempatan niki sami jamaah mut ngiring baraq maruq nike, ye sit isiq bulan saq mulie, ye sit isiq bulan saq agung mangkin niki, pertame baruq adalah puase. Nggih, puase. Nah, puase mulai jelo Selase, Rebo, Kemis, Jumat terus sampai tanggal si. Ndeq jaq tao baruq, bait sejelo atau due jelo, Ibu, jelo Tarwiyah, jelo Arafah, tanggal 8, tanggal 9 bulan haji. Nggih. Nah, sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, pelungguh tiang mangkin berkumpul leq taoq saq mulie. Menjelang akhir, nggih, akhir. Mangkin demen serap jelo mutama tanggal 1 bulan haji. Jadi mudah-mudahan sekali lagi pelungguh tiang mudah-mudahan tican nasib jemaah nggih. Ha, untuk menunaikan ibadah haji, ibadah umrah baruq niki mudah-mudahan dengan saq sampun-sampun menunaikan niki saq berangkat, mudah-mudahan terpelihara dalam keadaan sehat walafiat, berkumpul kembali dengan keluarga nggih, saq leq Indonesia, saq leq Lombok niki. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Nah, mun tiang pelungguh sami baruq jangke temandikan, isiq entas saq tetunah. Lamun ndaraq jaq bembeq sampi simaq bekorban napi saq araq. Nggih? Nah, ndaraq manuk, ndak usah nggak araq telor ras doang, ane telor ras, wah isiq bekorban, anu, andeq tegorok men telor jaq. Nggih? Ah, mam opo aram kembeqin jage, nggih? Ah, mut beriok barang. Nah, niki. Beriok barang, nggih. Ah, bije jari taraq, bai baloq taraq, keluarge taraq. Nah, iye wasit barang-barang, napi aran niki nikmati ruen makanan-makanan saq leq hari raya korban. Sampunan nama base aku jaq ndaraq, anu sikaq bekorban, anu jari sikaq korban perasaan, bai unin. Ah, ndak boleh itu, Ibu, nggih. Ini base kena korban perasaan, nggih. Ah, niki. Korban perasaan unin malah mau tebelin merari semame mendung korban perasaan jari teka bulan, nggih. Nah, ndak boleh itu, nggih. Sampunan nama base kena menene bejorak-jorak. Anu korban perasaan aku jaq unin, nggih. Nah, nari ndak boleh itu, nggih. Jadi pelungguh tiang napi saq baq jangke tepesen baruq no. Nyande ndeq naraq sampi naraq tisiq baruq jari nggak naraq manuk dare petuq araq iye wah. Nggih, laguq ndeq paran diriq bekorban sekali lagi lawan pelih, nggih. Nggih, nandin tetung hanike, laguq tiang pelungguh sami isit isiq kesempatan saq araq leq dalam bulan Dzulhijjah atau bulan haji. Paham jemaah? Nggih. Nah, jadi tiang pelungguh sami baruq amalan lainan siq ibadah tiang pelungguh mengisi kesempatan malam-malam niki dengan ibadah. Mentangi pelungguh salat tahajud, salat napi aran niki, tasbih tetau, nggih, zikir, wirid, napi jaq ruen amalan salawat nu pesembih mulai tame tanggal 1 bulan haji sampai tiang pelungguh sami akhiri bulan niki, mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiat. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, tiang pelungguh sami dalam hadis diingatkan. Teperingat tiang pelungguh hadis saq nendeq bermales-malesan. Gunean kesempatan niki sengan saq hadir leq majelis ilmu, majelis pengajian marantan saq mangkin Bapak Ibu, tidak ada yang sia-sia. Ndeq naraq sedede. Mulai leq lengkaat, mulai leq perjalanan pelungguh, mulai melem mensiram oneq, mulai melem siap-siap, mulai melem azaman diriq miaq nyampe dateng niki, insya Allah selapuq nike jari pahale doang, Ibu. Sengan saq sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, ye lamut kanti jaoq leq majelis pengajian jaq bencane. Ibu? Masih mirup? Alhamdulillah. Nggih. Lamut kanti jaoq leq majelis pengajian, jaoq leq ulama jaq bahle. Mbe tebeng bahle atau berkah, Ibu? Mbe mele bahle atau berkah? Ha. Aran berkah nike ziyadatul khair. Saq aran berkah niki, Ibu, beromboq solah. Beromboq bagus. Napi-napin taot tican tiang pelungguh. Lamun tican berkah nike beromboq bagus, beromboq solah, beromboq baik. Umur tebeng berkah, sere manfaaten. Nggih, sere beleq manfaat untuk akhirat. Harte tebeng berkah, Sami jamaah taut manfaatan jari sangut lemaq dateng akhir. Ndeq lebih sebatas dunia doang. Nggih, kesehatan menika pun juaq tebeng berkah. Nggih, kesehatan nike tao pelungguh tiang sinaq beromboq solat leq bawon dunia niki. Sere beromboq bagus, sere beromboq taq, ie kenen berkah. Lamun ndeq tican berkah, telang ahan jari berek. Nah. Araq sekediq no, telang ahan doang berek wajah. Napi kenen baruq berek niki sede tiang. Umur sehat sempat tiang pelungguh, ndeq yaq tao kadun solah, ndeq yaq tao kadun bagus, ndeq yaq iniq sinaq beromboq jari bekel sangut akhirat. Di saat napi, di saat segale-gale haq baruq muq sebut niki, ndeq tican keberkahan. Contoh, harte ndeq tebeng berkah, ndeq tao manfaatan untuk akhirat. Nggih. Salah sopoq contoh maraq niki, Bu. Araq ahli zikir, ahli wirid. Eleq dalem waktu ntar, eleq taun saq behalwat, eleq bawon sejadah niki selesai saq zikir, tibe-tibe araq suare. Dateng suare. Napi unin suare niki, "Wahai Pulan bin Pulan, entan araq jatah, araq gaji meleq Allah Taala." Ie unin tekene dengan haq baruq. Araq jatah, maraq gaji meleq Deside Allah Taala, laguq to taun tetukaq lalo ungkahan. Nggih, tesuruq lalo ungkahan. Araq kepeng jatah ento yang lalo ungkah. Ande napi aran niki 1000 dinar. Oh, tiang pelinggih jaq ande becat itung kena sejute wah silaq. Nggih. Bahase anu kepeng ite kadu, nggih. Sejute wah ande. Araq kepeng no to jatah sejute. Mbe taon to leq bawaq lolon kayuq no, tunggak lolon kayuq no, kali ento, nah ie taon araq kepeng jatah sejute, ie unin suare. Nggih. Akhir haq mame baruq dengan selesai wirid baruq niki beketuan, Bapak. Napi mun ketuan, araq ndeq berkah niki malik. Oh, ndeq naraq berkah. Oh, lamun ndeq araq berkah, jaq ndeq kanggo. Ie unin bejawab. Demen wah selesai, demen wah kelemaq sami jamaah. Mu terus boyaqan napi aran istri. Sebiniqin. Senine. Onyahan. Napi malik bahase meti? Napi bahase meti, Bu? Ndak? Inen katuq. Oh, inen katuq aran. Pelinggih napi? Inen katuq no. Nggih, anu. Nggih, senine menempo nak, Dek. Oh, nin mun care tiang. Pelinggih napa nim tempo? Sayang, nim tempo pada nggih, beb, nim ya, nim. Nggih. Ngodek, oh, nim. Oh. Atau kadang-kadang mun lamun anu, napi jering, jering kungkut, oh, nim nempohon. Nggih. Nggih, buta. Den daraq bulun buta, kon nim nempoh wapan. Yang, oh, nim dengan, nggih. Nah, modek, oh, nim ni. Pohon. Ai mo araq kepeng tadi a tetu. Nggih, araq kepeng. Gaq jatahat. Araq suare no bibian, mo tejatahat kepeng sejute. Ha, mo tesuruq lalo ungkahan. Umrah uni. Lalo. Ngupi, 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 ngupi. Meleq nggih mudah-mudahan. Insyaallah, insyaallah tu umrah ibu nggih. Nggih, meleq tu umrah ibu. Silaq mene bedaftar tiang kance, nggih. Nggih, nah, lalon ungkahan, baret bahas umroh. Ni lalo ungkah kepeng ni julu. Lah. Lalo ungkahan. Mun baraq senine ni si dengan nike, nggih. Mun baraq senine, lalo suruq ungkah ke, mun nyerak ndeqman tutuq unin semamen. Senine niki wantaq oros anu sekop, oros tambah, oros linggis. Silaq meno lalo ungkahan. Maaf, Ari. Muk tolaq kepeng haq sejute nu. Kembe tolaq? Angkaq kanden wah beketuan. Araq ndeq berkah leq kepeng sejute no, oh ndeq naraq berkah. Muq ie amun meno jaq ndeq kanggo lamun ndeq araq, napi unin ie kebongol munin senine. Laun pikir-pikir berkah lasing unin, mun ungkahan bejulu unin. Bogoh tak mauq, ayo antan dengan nine hatu lagu ndeq niki jaq nggih. Mungkin tiuran kepeng jamun lain terus nggih. Akhirnya sami jaman ndaq jadi prek unin empat lawang borong tepian kupi. Nggih, borong tepian kupi. Deme maraq menike sami jamaah yang kami muliakan hormati, maraq malam menike tang malik. Demen menjelang waktu subuh datang suara. Fulan bin Fulan, hamba Allah bin hamba Allah ni. Masin kepeng no jatah metu. Muq tebaraq karing 500.000. Nah, bekurang wah. Nggih, wah bekurang. Wah bekurang karing 500. Malik kan beketuan ie. Saq eleq 500.000 nu araq berkah atau ndeq? Oh, ndeq araq. Oh, lamun ndeq araq berkah jaq ndeq kanggo. Nggih. Mun ndeq araq berkah jaq ndeq kanggo. Akhirnya maraq baruq, maraq entan saq uiq, demen hingga semain subuh, jalan-jalan sugul tame. Ariq ni coba lain julu. Anu tadah anu. Nggih, becerite malik dengan. Memang yen ta tibuq lamun besenine semame nu napi hayat gaweq, napi anu harus sepakat. Nggih, harus setanu, nggih, harus seia sekata, seiring seirama soal. Lamun tuah besenine, nggih, seia sekata, seiring sejalan. Nggih, harus maraq manu. Mau baraqan, bebaraq malik. Araq masih kepeng no tadeat. Ente menut lalu ungkahan nini, mele ngungkah bae dah nini. Angin lasing kepeng. Mau pade no tiang pelinggih. Mane de pikiran berkah ne pokon kepeng bejulu ni. Mau masih kepeng no ari karing 500.000. Yo ruen dengan angkaq. Uiq tam tebeng sejute, ruen dengan ndeq kanggo ndeq jolok. Laun pikir berkah lasing te lalu ungkah. Au muk tolan lagu malik ke 500.000 ti. Kembe ndeq naraq berkah. Yo ruen dengan mah belok bayu ni mun ne tame terjuk kamaran malik. Mun belen borong tepian penyampah. Borong. Nggih, borong. Akhir maraq menike sami jam malamnya malik datang. Malam ketelu. Malam ketelu datang sami jamaah malik suara, "Eh, hamba Allah. Ni araq masih jatah menu." Terus, muq masih ento nani muq karing 10.000. Karing 10. Karing 10.000 nani no masih jatah. Beketuan bapaqan. Nunasan araq ndeq berkah nae leq 10.000 tie? Araqan. Oh, lamun araq jaq yaq baiten. Nggih. Lamun araq jaq yaq ba. Pire kurang jari, Bu? 990.000. Ye ndeq tu, ye ndeq tu. Muha masih karing 10.000. Akhirnya semangat lemaq aru empuh sebini. Ari becantet lalu ungkah kepeng nu nani jaq araq berkah. Ih, wah tepes ugulan, wah tak tegel anu ni, wah tak tegel apa araq? Tambah, terus linggis, wah tak jauq si seninen. Masih tegelan, Ibu. Ane ndeq menyampah julu aneh, mana? At pokok bareh at tulak tot nyampah. Nggih, bareh at tulak tot nyampah. Muk nani jaq lalu ungkahan. Nyeken saq nganjeng ya bedelok lalu sogol mau beketuan nani nu. Kak unin. Pire masih kepeng nu ada lungkah. Karing 10.000. Ane tengerodok kembe mesaq metu ni mau lepas. Teh, kapuruk kepeng 10.000 ni. Mun sawut anu no tambah no. Eh, mule senine kurang ajar arah ada ni. Mule senine ni ngaji. Nggih, ndeq mepelinggih, insyaallah ndeq mano jangke mano ibu kire-kire nggih. Ane mu lalu tegetihan metu lalu puruk on mesaq muni. Astagfirullahaladzim. Dah gusi sabar ni, ibu bapak anu nu. Taun cemus ngel doang kaya. Timah anu tentang perempakan anu. Karing penyampah, karing kupi ya sogol. Aruan tesautan anu nu. Tesautan tambah, tesautan apa ran, linggis apa. Mu tempetan lawang. Ane lalu-lalu betul kedoap. Yang lalu ungkah ndeq kedoap muni. Akhirnya siq sabar maeh kedungan saq araq berkah, muq mesaq lampaq aiq. Mesaq lampaq aiq mulai ngaliq tu leq bawaq anu nu, bawaq lulung kayu, sesuai tu. Sugul wade minta dait beni wantan peti nu. Tebukaq-bukaq muq tetu, Ibu, 10.000 isi kepeng tu dalem. Maraq sesuai unin. Uni, alhamdulillah, ni taoq berkah. Akhirnya, Ibu, ndeq langsung uleq kayu. Ndeq langsung uleq, lampaq langan sedin pesisi. Lampaq langan sedin pesisi. Selampaq langan sedin pesisi, Bu, muq terus araq bempuh. "Bapaq," unin dengan, "hai, bempuh-bempuh tu nin. Ndeq miaq beli empaq, kileq oneq tanjaqan, ndeq naraq siq beli beras," unin. Muleq oneq, ndeq naraq bedengan, lakoq-lakoq, bapaq niki araq due peneloq, telu-telu isin, ha, sepeneloq nu. Muq silaq, bai bayah, anu pire sigaq bayah, tinggaan kepeng, keni araq 10.000. Aye, wah silaq bapaq. Pokokne araq sigaq beli, yaq jauq uleq. Ai, muq tebayah. Ai. Ni cuma alhamdulillah ni empaq ni. Jauq uleq. Empaq nu nggih, due peneloq jauq uleq, Ibu. Datang balik, "Assalamualaikum." Muni sepi. "Assalamualaikum." Yang kedue kali masih sepi, ndaraq penonton-nonton senine tu dalem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, tamu-tamu be kembeq," unin. Tame-tame be kembeq aluh. Tame-tame be kembeq, am kembeq, anu, memaraq dengan, ha, tumben, bejok bale, ndeq kelenteng, uni. Anu, no kene ariq baruq. Nggih. Baruq kenyeke saq napi aran no muq araq empaq ni jauq keni muq maeh aneh tanun. Aneh tao jaq gawean diriq, mie saq gawean diriq muni. Tao jaq gawean diriq, mane gawean diriq, tao jaq anu kembeq-kembeq nane kedoaq amun alur ampe jadi bangkit tu unin. Laguq siq sabar aoq aneh wasin mun terus. Bismillahirrahmanirrahim, mentur baitan ladik napi tumurun bali. Nyata tan betaqan. Persi kayunya nah kerek-kerek sesek, persi-persi. Muq terus de men haq ciretan niki. Tian empaq niki ta. Muq terus mun gaoq baduk muq tinjut. Kembeq ni, Bu, berlian. Jari neleq beruq baduk empaq nike permate. Barang antik, berharge. Sekeq doang nike sami jamaah, ya Allah, nggih, bepeti kepeng ngan mauq, ha, sekeq nu doang. Nggih. Semarang mun bukaq permate barang antik doang, eleq baduk empaq. Dek, unin nang ampun. Teduk. Dek, unin. Nah, araq nontok. Dek, angkaq ape bae uni menoq uni dalem bale. Maka gedak keni uni. Wiq tebeng kepeng sejute, ndeng kanggo nani 10.000 coloken uni. Angkaq ni mah ni engat, ni angkaq poroqan bae te uni. Dan jago penasaran. Penasaran anu, penasaran senine. Penasaran senine tang. Nah, pemukur-mukur bempuh-bempuh bae uni. Ape jaq araq doang ni, mesogol. Sogol bae. Ah, muq terus sogol muq nganjeng kan. Leq muri mun teleq entiang peraras no sintakan nyale ruen kilap anu berlian. Ih, mun langsung congok tu toko ledek. Eh, gamaq, angkaq iye wani ru rezeki ariq semarang anu ni leq baduk empaq ni permate doang. Eh, kakak. Mun terus guru dorang belum engkang, engkang, tiang persin tiang. Bare berembe-rembe tam milih ane kakak ni. Ak pelecing, ak kelak kuning kan bare berembe-rembe tam kayun uni. Istirahat, bae mesari, mesari uni surut induk semame. Papa nama no coba sayang-sayang, bekakak-kakak. Oneq jaq ane purun, bete tang rodok, bila lu bait seduni. Laguq nani demen araq ruen mun gitaq jekan. Eh, tendok bae kakak istirahat, bare demen masak, bare tok dodok. Berembe-rembe tam kayun, nak pelecing, nak goreng, nak kelak kuning, nak kembeq ni bare uni. Ane sira-sira. No mun telek dong dengar. Nah, no mun teleq berlian niki. Nah, niki sudah, niki arahnya pelungguh tiang. Baruq tiang dari anden ya umpamen baruq beketuan, araq ndeq berkah nilah awal pertama. Anden laq nyerepek umpamen bae tetep ndeq mauq sejuta ni. Laguq mungkin apa saja yang akan terjadi san, ya mudarat leq ni. Tapi di saat dia ditanya, araq ndeq berkah, ndaraq ndeq kanggo. Nggih, napa artinya lueq itu? Laguq ndeq naraq keberkahan akan menjadi mudarat. Bahkan ie sebab barang saq ndeq berkah baruq niki, ie sitaq tejorong, tejauq, tetaut jok dalem api nerake, naudzubillah min. Ndeq naq bermanfaat, sehingga barokah niki ziyadatul khair. Barokah niki akan bertambah baiknya. Nggih. Akhirnya sami jamaah di Melati niki beor leq duah aran bentuk bukit taoq bale, anggap bukitan. Nin bina maraq Bukit Arjuna ini sudah. Nggih. Ah, iya, wah ada nggih. Oh. Terus sami jamaah yang kami muliakan dan hormati tu. Tiba-tiba beor tu bahwa ada seorang kaya tu. Nggih, kaya saq luar biasa. Muq bedoe berlian, maraq model berlian nie. Maraq model permata nie. Saq ndeq enggan araq sekeq araq eleq balen dengan sugih niki. Muq keluargen harus kadu pade maraq ndeq nie. Muq mbe leq tame ite. Sengaq ndeq araq dengan bedoe maraq meni. Maraq hamut kadu ni, unin bapaq anu ni semame dengan sugih bos. Pokon pete pire-pire ajin suruq dengan upaan mbe ton araq eleq daerah taoq ni dunie bakal ngelining lalo boyaq aden pade tarik model selapuq maten maraq meni. Terdengarlah kabar biur entan, oh, araq taoqn maraq meni ruen. Tu, leq dengan nu soleh gati. Ipin taoq anu tu atas Bukit Arjuna nu. Ha, nggih, Bukit Arjuna nu tu ton taoq tu ton araq. Akhir lalo tecek-kecek, tejauq te, tepepadaq nike muq pade. Akhirnya muq maraq sesuai kelueqin, maraq sesuai kelueqin nike sami jamaah, muq an tebayah. Akhir maraq lemaq demen dateng tebayah, muq bedelok, nggih. Ke jaran doang isin tetakaq peti nu jari lembah, kepeng doang. Maru nelokan pelinggih mataek juk keti ni muyin tenelokan dengan anu lalu, nggih, tekawal. Ya lalu tebait permata niki. Nggih, muq bepeti takaqan kepeng. Nah, arti napi baruq ibu, bukan sebatas bertambah jumlahnya, ha, maraq baruq, tetapi bertambah manfaatnya. Nggih, nika hanya gambaran leq tiang pelungguh sami siq kepentingan saq aran berkah. Sengaq lamun ndeq berkah baruq, eleq umur ndeq berkah, ndeq tiaq tao sampe maraq entan saq ngiring. Kesehatan ndeq berkah, ndeq tiaq tao manfaatan untuk akhirat. Mah lain-lain to taq kadu, at sedeq-edeqan. Nggih, at sedeq-edeqan. At sedeq-edeqan niki selapuq. Nggih, sehingga pelungguh tiang akan ada bencana, Bapak Ibu, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang suatu masa, suatu zaman atas umatku, yafirruna minal ulama wal fuqaha. Mereka akan lari daripada ulama. Engkah naraq minat dengan mele ngaji maraq entan pelungguh tiang. Nggih, yafirruna minal ulama wal fuqaha. Ndeq naraq dengan mele ngaji pekin ndaraq, rukun sembahyang, ndeq naraq tajah wudu ndaraq. Ngendeng mustami maraq entan pelungguh minat dengan ndeq naraq. Lari dari para ulama. Artin pelai nyebut niki minat dengan yaq kumpul maraq pelungguh tiang ni jarang, kurang. Nggih. Lain-lain doang tan mele kumpul. Mun pengajian sami jamaah, ya Allah, mbe tepesilaq, mbe tundang, mbe setelan kaset. Nggih, ndeqman mulai jam 11 mulai ngaji, jam 8 anu ngempuk suara speaker nu kaset Muammar tesetel. Nggih, kaset ngaji, kaset ngaser. Masih tiang pelungguh sami kadang-kadang maraq baruq malas abot. Ye, awalan baruq sampean ndeq tao bekorban atur koneq. Paling ndeq sembelih rase malas abot nu teketeh. Ye korbanan rase malas rase abot. Ndeq tao begorok, ndeq tao anu. Nggih, sembelih hawa nafsu. Ndeq turuti naq jari males yaq abot. Nggih, yaq manfaatan kesempatan seirup sepelungguh tiang sebelum ajal niki datang menjemput tiang pelungguh. Nggih. Sami jamaah yang kami muliakan, hormati dengan minat dar. Lain-lain doang tang kadang-kadang. Oh, lamun pengajian sami jamaah jai bare be murian tane anu unin bare tu anu. Bale para papak para-para doa gitu datang unin. Oh, coba lamun buyan lain, lamun jelokaq, lamun joget, lamun kecimol, lamun ndeq melar batun mate nilik julu ning kene diriq muye. Ampun, ndeq naraq dengan ngonoh pesilaq, ndeq naraq dengan ngonoh undangan. Sokon mbeh ente tao dengan nyongkol, babarabaran mulai. Antung saq tedende, nanak, antung saq tepenyusuq. Jangke-jangke, lupaan, salaq jari buaq kelambin, potok susun, mun tamaq jari buaq kelambin. Allahu Akbar. Si osah saq mele lalo paleq boyeh meno. Mu anu ngenyat, araq ada apa-apa. Ampun, nak bau lalo tame jok. Eh, gawat ya, Bu. Niki almarhum cerita keno, nggih, almarhum Dato Semparu. Astagfirullahaladzim. Lain-lain tu. Nggih, nah. Embe lain dari payu no ibu no, enggak anu bayangan tiang berembe ruan ngenyat apa-apa. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Lamun wah kanti tiang pelungguh. Nggih. Sami jamaah yang kami muliakan, jauh daripada ulama ahli fikih. Maka tiang pelungguh sami nabi naudzubillah akan diturunkan telu bencana bahle leq bawen dunia niki. Di saat tiang pelungguh sami jauh dari para majelis-majelis pengajian para ulama. Sire jauh leq ulama, sire jauh leq majelis sama ibu. Nggih, entan-entan sekediq keberkahan niki tecabut leq tiang pelungguh. Naudzubillahi min dzalik. Hati-hati. Mu zaman mangkin ye ruen, Bapak Ibu, nggih, syarat ngaji majelis taklim niki, Ibu, telu lah araq tu. Nggih. Pertama, araq guru. Kedua, araq jamaah. Ketelu, telingkari siq keikhlasan. Pertama, guru doang araq. Mun araq jamaah, hain pengaji. Maksudnya nang ngoem tiang, maksudnya datang ni bilang jelo kali ti congok, bemesa kata, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dua telu jelo talurat, disipin balik, anak ade mengonyong-ngonyong mesa nuni. Mau demen empat jelo, mau tentu jauh juga salah kalas. Nggih, mesam, oh, mini wanta nime-nime bekiri bekawan wanta tane. Mesam congok, ndaraq dengan endeng sekeq-sekeq. Nggih, nah, ya harus lengkap. Araq guru, araq jamaah. Jamaah araq, guru ndaraq. Ndaraq pengajian, ngeraos. Kacem due telu totem ngeraos, bederek, bederek, bederek. Burung pengajian ribut jaq payu. Ah, nggih. Ndaraq harus lengkap. Mangkin guru araq, murid araq adalah tiang pelungguh keikhlasan. Nggih. Nah, niki, ie ampun ngiring tiang pelungguh sami ndeq naraq harapan lain, pelungguh hadir, dewek hadir, beliau mengadakan niki, nenten araq harapan lain, melainkan niki langan tiaq tunas cucuran rahmat, barokah, magfirah, ridhen Allah Taala. Baru lengkap, jarilah majelis pengajian. Maka niki siq jaga diri, ha, baru. Adeq nendeq tame jok kelompok ha niki. Akhirnya sami jamaah tiang pelungguh leq majelis niki. Tiang pelungguh sami berkumpul pelungguh tiang adeq ndeq tame, ndeq termasuk dengan saq baru tersebut siq Rasulullah. Aru untuk wanti-wanti siq Nabi. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha. Nanti suatu masa, suatu zaman yang datang leq umat seno tiang pelungguh, tone datang. Masa Nabi, zaman Nabi nike, dengan no tarik jauh dari para ulama. Minat dengan saya piaq majelis taklim ndaraq, minat dengan saya kumpul ngaji maraq pelungguh tiang ndaraq. Maka pelungguh tiang menyelamatkan dengan-dengan saq lain nike. Karena majelis saq solah mampu mengalahkan 1000 keburukan saq araq di tempat-tempat lain, Bapak Ibu. Penyelamat pelungguh sami saq hadir. Nggih, menolong keadaan, ie jari pansek, ie jari sing kuat bumi alam. Lamun andeq araq meniki enggan terluiq Lombok Tengah niki luar biasa sami. Mun andeq araq tiang pelungguh sami tetap bekumpul ngaji marantas eriq Lombok Tengah. Mun tempat-tempat negara dengan lain keluar Indonesia niki, Bapak Ibu, ndeq naraq marantas ngiring maraq mangkin. Nggih. Mun tiang pelungguh alhamdulillah. Mun rapet taut ngiring baut lampaq. Mun andeq nanti araq. Andeq nanti araq tembe araq Bukit Arjuna ndaraq. Munggan taon tu peraye doang, umpame. Maka wajib am bedelok jok peraye, Ibu. Nggih. Ndeq naraq leq Praya, Lombok Tengah ndak ada, Lombok Barat ndak ada. Enggak ento naraq, Mentaram doang. Enggak ento naraq tu Mentaram doang. Wajib pelungguh sami bedelok juk Mentaram. Mangkin Lombok Barat, Lombok Timur, Lombok Utara, Mentaram ndeq araq. Mun enggak ento naraq tu Jakarta doang. Wajib pembedelok dateng Jakarta. Goyokan noh. Malah lu dateng, bau dateng Jakarta. Eh, gama. Anu barang leahan doang masih tao, Kak. Tao ndeq ngusik, tao ndeq nguit kalah. Ndeq kasaq tungkil, kalah isiq tungkil. Kalah isiq buit, buit keraru, buit peraras, buit panci sing kalah. Ha, niki maraq baruq. Ya ampun, taru te wanti-wanti suruh sembelih baru-baru ne keteh. Ya kena korbanan. Nah, semalas abot niki tiang. Sengan sakembil lamun niki terjadi sami jamaah. Naraq ya nuhu oleh para ulama, para tuan guru ndaraq bani. Nggih, arti ndeq bani dateng, ndeq mele dateng. Ndeq napi demen teleq tuan guru mempelai nyebut jok balasan ndeq. Ndeq napi demen araq tuan guru mempelai buni jok balasan ndeq. Tapi apa yang terjadi sami jamaah? Napi yang tangkat berkah oleh Allah min kasbihim, dari apa yang diusahakannya. Nggih, tangkat yarfa'ullahul barakah min kasbihim. Allah mengangkat berkah dari apa yang kalian usahakan. Napi-napi mum gawe, napi-napi mum ikhtiaran, napi-napi usaha, lamun menjauh oleh ulama, lamun minat ngaji ndeq araq, maka dicabut berkahnya. Lamun wah tecabut berkah telang ah jari berek. Iya atur kailone no, iya jari dasar ni, jari dalil, entah saq ngeraos, entah saq bahas niki. Nggih. Nah, jadi tiang pelungguh sami untuk dijan keberkahan dan araq berkah maraq baruq. Aruq contoham dengan haq baruq. Nggih, mun boyaq berkahan, mun boyaq, ndeq napa boyaq lueq haq baruq. Nggih, laguq mudah-mudahan saq mbil lueq mbin berkah. Nah, niki. Nggih, sami jamaah yang kami muliakan dan hormati. Maka niki saq terjadi baruq. Di tiang pelungguh sami ticat keberkahan. Ya, metarepan baruq niki. Lamun wah ndeq naraq minat dengan ngaji, meninggalkan para ulama, mbe kena wangkah naraq dengan mele majelis salim, wah ndaraq antara kumpul-kumpul. At kembe uni nepapet mau masjid momot-momot doang uni. Nggih, naudzubillah min. Hati-hati tu. Nggih, maka itu akan terjadi sami jamaah. Yang pelungguh tercabut berkah. Apa saja yang kita usahakan, tapi samut gawe ndeq naraq langan tican keberkahan. Sia-sia doang. Umur sesit berusaha, nggih, nah, ndeq naraq, nggih. Nah, niki bukti sami jamaah. Oleh sebab nike, maka pelungguh tiang metarepan keberkahan. Napi kenen berkah maraq baruq? Ziyadatul khair. Napi kenen ziyadatul zid, bertambah. Beromboq solah, beromboq bagus, beromboq manfaat jok dengan lain. Manfaat jok batur, tao saling tolong, tao saling syafaat, tao saling peliwat, tao saling bantu. Nggih, nike umur haq baruq nu. Tenaga, pikiran, harta benda. Yang pelungguh bahasa Nabi, di antara dua perkara saq sangat ndeq naraq baun bandingan kebeleq manfaat anu. Ndeq naraq saq tao banding Nabi, bahasa Nabi, "Khoslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Ada dua perkara. Saq napi aran niki la syai'a afdalu. Saq ndeq naraq sesuatu apapun isim yaq banding ke afdal minhuma daripada keduanya. Ndeq naraq siq maq bau bandingan. Ndeq naraq sesuatu siq maq bau tandingan. Dua saq tican lebih afdal dua perkara niki, al-imanu billah, beriman kepada Allah, wan naf'u lil bermanfaat. Niki tok keberkahan. Bau bermanfaat siq Nabi bil maqal, manfaat dengan ucapannya, au bil jah, au bil mal, au bil badan. Manfaat ucapannya, manfaat isiq kekuasaan, nggih, manfaat isiq harta, bil mal, au bil badan, manfaat siq raga, manfaat siq balung. Nggih. Nah, iya entat niki. Niki tiang sami jamaah yang kami muliakan hormati. Sengaq Nabi, baruq balung, ha, baruq balung niki taun tekadu jok lain araq hasil. Kesehatan baruq tao tekadu jok saq lain araq hasil jari akhirat. Bertambah baiknya, beromboq solah. Beromboq keberkahan, nu siri beromboq solah. Nggih, maka tiang pelungguh sami maraq baruq. Ben pengajian niki, muq ternyata sebab dengan niki tecabut berkah, lamun tuah engkah araq angen temele ngaji. Kah araq minat temele ngaji. Kah mele bekelompok-lompok ya, napi ro wirid, baca Yasin, Ratibul Haddad, baca selawat, hiziban, manakiban, macam-macam araq. Engkah naraq. Nggih, engkah naraq, engkah naraq minat-minat dengan maraq menu. Nggih. Nah, niki pertama. Jadi dengan niki telu macam bencana akibat eleq dengan saq ndeq naraq minatan maraq entas saq ngiring mangkin. Laguq insyaallah tiang pelungguh mudah-mudahan tejaga tepelihara ibu. Terus istiqomah maraq entas saq ngiring mangkin. Terus napi malik saq kedua paling bahaya adalah yakhrujuna minad dunya bighairi imanin. Oh, lamun wah kanti jaoq eleq ulama engkah naraq minat dengan baruq, yakhrujuna minad dunya bighairi imanin. Yan sugul leq dunia, sugul belen dunia tanpa jauq bekel iman. Naudzubillahi min dzalik. Lepas iman maraq dengan saq lepas pakaian leq awak. Ye bencana paling beleq bahlen. Lamun dengan niki jauh para ulama, ndeq naraq minat tiaq mele ngaji, ndaraq angen tiaq ngaji sami jamaah, maka hati-hati. Nendeq-nendeq saq sugul leq dunia mun ndeq jauq bekel iman. Naudzubillah. Nggih, mbe taq tao pertahanan iman, ndeq tuah ngaji. Mbe taq tao beromboq ruen amal soleh, ndeq tuah ngaji. Napi siq maq tao beramal lamun ndeq tesertai dengan ilmu? Mun mbe taq mauq ilmu adeq saq tao beramal, ngaji. Nggih, ngaji. Mbe taq ngaji, mbe taq tepian pengajian, araq. Tiang pelungguh tetep bekumpul majelis-majelis pengajian, terauhin siq para tuan guru, molah. Lamun pelinggih male boyaq sekeq-sekeq jok gedeng tuan guru, sulit. Tao kira-kira nane ngelining, ane sekeq-sekeq jok bilang balen tuan guru. Atau pelinggih mate boyaq ane bilang balen sekeq-sekeq. Ndeqn tao sami jamaah. Nu lueq merungu umat ni. Nggih. Ndeqn tao, mun niki doang mun ndeq sekali sebulan, sekali 2 bulan, bente tet mauq sami jamaah. Para tuan guru, tuan guru saq lain pun masih menika. Ndeq tao tiang pelungguh meq teboyaq, maka tepiaq wadah taoq tiaq kumpul ngaji majelis pengaji, maraq entan saq mangkin bedait. Alhamdulillah. Paham, ibu-ibu? Nah, nika jari bak bencana lamun jaoq eleq pengajian. Maka tiang pelungguh sami, tasaq tepiaq aran kebun surga niki, maka ie taoq keberkahan. Nggih, dalam kitab saq lain nenten araq leq niki, insyaallah bulan berikutnya ite bahas terkait dait kelebihan dengan saq ngiring leq pengajian, sekalipun ndeq paham. Araq tebeng ngan pituq keistimewaan basen ulama laguq niki leq kitab Tanbih taoq. Ndeq araq leq napi aran? Ndeq araq leq kitab niki. Nggih. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, niki baruq. Terus napi malik saq ketelu. Musibah bencana saq terjadi, tiang pelungguh sami tetoloqan sultan, nggih, pemimpin, tejarian siq Deside Allah Taala. Yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalimah. Tekoloqan pemimpin saq zalim, saq jahat, saq aniaya. Nah, nggih. Arti napi nenten pemimpin niku anu maraq presiden dan sebagainya, eleq rumah tangga. Nggih. Napi aran niki tecabut keberkahan leq balet. Nggih. Muq terus senine semame ndaraq, ie jari bahle, ie jari malapetaka, ie jari napi aran niki, ie siq jari napi unin teparan tiang ibadah. Nggih, rumah tangga hancur gara-gara napi? Gara-gara keberkahan dalam rumah tangga niki tecabut. Naudzubillah. Kembeqn? Sengaq saq pade tarik zalim, pade tarik jahat. Naudzubillahi min. Jari ndeqn sekedar pemimpin hok jari presiden atau jari menteri, jari napi, ie tekene tepemimpin tiang pelungguh pun masih eleq dalem bale, dalem rumah tangga niki muq jahat. Nggih. Nah, anak jari niki macam. Nggih, jari sedaq-edaq, jari pelilaq keluarga, jari hancur napi aran niki. Nggih, jari bermaksiat muq tiang pelungguh, jari lile leq gobok, jari lile leq dengan lain. Pokok bintat. Nggih, nah, tehancuran. Di saat napi? Di saat suami, istri, anak tidak mengenal agama. Nggih, lamun ndeq kenal agama, otomatis jelas sebab napi? Sengan saq ndeq wah kenal ulama. Sembeqn maraq menike terjadi, sengan saq ndeq mele ngaji. Lamun wah terjadi leq gobok, terjadi leq rumah tangga pelungguh tiang, minat ngaji keluarga, senine, semame, anak jari tuan ndeq araq, maka akan datang bencana saq maraq baruq. Naudzubillah. Jadi pelungguh sami lumbar, bebilin gedeng, mantuk meniki keberkahan. Mantuk kemeno tang keberkahan, tejauq dateng balik. Jadi memparan laun ndeq naraq manfaat, entah saq tokol-tokol maronin dengan. Asing rapet, mau paling tepetokol bareh tu leq terpal ni. Nggih, ape mau ni nganggur-nganggur, ngangos-ngangos, mesaq coba begawean, wah, nemu kepeng ni ane. Waktu adalah kepeng, ngene. Ndeq naraq kepeng, ndeq naraq peluang, ngene. Nggih, naudzubillahi min. Jadi mun paran rezeki maraq baruq nike doang. Jadi pelungguh tiang tas atau bedait, nike masih adalah paice, adalah suatu anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, Ibu-ibu? Nah, niki mudah-mudahan, nggih, apa yang tiang sampaikan niki jari ilmu saq manfaat, ilmu saq barokah, bau sit ngiring tiang pelungguh sami terus istiqomah. Mudah-mudahan napi ntan niki ada saq ie jalat ican keberkahan. Maraq atur saq baruq, berkah niki akan membawa manfaat, nggih, untuk akhirat tiang pelungguh sami. Nih.